Nā, ki ngā take tōrangapū me Hone Harawira, Tumuaki o Mana. Hone, tēnā koe. Tēnā koe, kia ora rā. Nā, hei tuatahitanga, tēnā te pire a Rino Tirikātene kia toka ai te noho a ngā tūru Māori. He aha whakaaro ki tērā? Ā, tautoko kaha ana au i tōna, tōna hihia, ā, me tōna kōrero mutunga, arā, waiho mā te Māori hei kōrero me pēhea rā ngā, ngā, ngā tūru Māori. Kaua e waiho mā tētahi atu, mā te kāwanatanga, mā tauiwi, waiho mā te Māori. Ka pai. Nā, ki kaupapa kē atu i a ēnei, te kauhau a te Kīngi. Ā, i mea mai me mahi tahi a Mana me te Rōpū Tōrangapū Māori ki reira tika ai te iwi Māori, ō whakaaro. Ā, mēnā e kōrero ana te Kīngi ki te kaupapa o te kotahitanga o, o mātou o te, o te ao Māori, Ko wai ka whakakahoretia i taua, taua kaupapa? He kaupapa tawhito, he kaupapa hohonu, he kaupapa rangatira, he kaupapa e tautoko kaha nei au mai rānō. Nō reira, mihi atu ki a ia. Ka pai, kua hui tahi kōrua ko, ko Tukuroirangi Morgan o, o Te Pāti Māori. He aha ngā hua i puta? Ka mahi tahi kōrua? Ka taea, ka taea. Ko Wātea taku whare mai i te tīmatanga o te, te Rōpū Mana, engari kore rātou o te Pāti Māori e hihi ana kia uru mai mō te kapu tī, mō te kai. Ko Tuku te tuatahi e mea ana, ah, me noho tahi, me kōrero tahi, ko te Kīngi te tuarua. E tika ana kia, kia rongohia a Te Ururoa, E, taku kai ana e Te Ururoa, kaua koe, kaua koe mataku ki te noho te kapu tī. Āe. Ka pai. Ā, kei te whakahāwea te Kīngi e ētahi e mea ana me noho taiapa kē pērā ki tōna whaea, ā, ki ngā take tōrangapū, ō whakaaro. Āe, āe, kia noho wāngu, nē. Ā, ā, ko, ko Tūreiti kē tērā. I tērā atu tau, ko karangahia te, te Kīngi kia huitahi te motu i runga i te kaupapa kia tiaki i te wai Māori. Horekau he amuamu ki tērā. I mua anō atu, i karanga atu te Kīngi kia hui tahi te motu hei tautoko tahi i te kaupapa o te kōhanga reo. Horekau he raru ki tērā. I tēnei tau, i werohia te Kīngi ki ngā hēmana ā-iwi kia tū kotahi hei reo, hei kaitiaki mō te pani me te rawakore. Horekau he amu ki tērā. Nō reira, tāku ki te iwi, Kaua e mea atu ki te Kingi ka taea koe te korero ki tenei, engari kore taea koe te korero ki tenei. Kei a ia tona ake mana. Ka tika rā. Nā, ki, ki ngā take hākinakina, ā, ko tō whakataetae rīki, Te Tai Tokerau, kātahi anō ka mutu, ā, i tutuki rā ō wawata? I tutuki ai te wawata o te Kotahitanga, āe. Ā, mihi kau ake ki a Muriwhenua me Kaikohe, engari tu atu i tērā, i roto i ngā kōrero raruraru pai ana mātou o te kāinga, ko te rīki nei, ka kite au i roto i, i tērā kēmu, te kotahitanga, te hononga o ngā hāpori, o ngā hapū, o ngā iwi katoa o Te Tai Tokerau i runga i te whakaaro kotahi kia tū rangatira ai tātou o te ao Māori. Nō reira, mihi atu ki a tātou katoa. Ka pai, ka whakahaeretia tonutia wēnei whakataetae? Kore mutu, kore mutu, e hoa, kore mutu. Ā, i tēnei wā e rapuhia ana i wētahi tīma i mua noa atu o te Māori Nationals, ā tērā tau ka tū anō. Ka pai, nō reira, e Hone, he aha ngā kaupapa kei mua i te aroaro? Tōku, Āe. ōku kaupapa? Oh, e kore mutu ngā, ngā, ngā kaupapa nui atu. Tērā, kia whāngaihia wā tātou tamariki, kia hāpai rā i te pani me te rawakore, kia whai mahi mō te hunga noho ana ki tō rātou ake kāinga, kia kaua anō ki tātou e patu anō rā tātou i a tātou anō. Ka pai, nō reira, Hone Harawira, tēnā koe, ā, kua hau mai anō ki te karere ki te kōrero take tōrangapū, tēnā koe. Ā tōna wā ka kōrero anō. Tēnā koe e hoa.